mara maphoisa yanong a re kuna le motho o tshwerweng, so maybe ba tlo le update at least kuna le hope if ke motho nona ke ena o etseng thabatlana, if ke nnete ntho o tla ikutlwa jwang ha o thola gore kuna le motho o tshwerweng? A ke re ke nyako mmona gore maybe ke ena eo le nna ke mo naganelang ke dutse ke nnoši, because like my daughter has been through this abusive relationship with the guy o ileng gore ke a mo tseba mara ke tsebe o maphodisa moswereng gore ka ba yena na. You know, we shall nga for mmona. I can't say nothing. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ndizothatha ke bethunani ngento ebiyenzeke eMamelodi nge-26th of October, apho ke ekseni kuye kwafunyanwa imizimba emibini ye-cousins, uTshiamo kunye noBaliseng Moramaga. uTshiamo bena 22 years, yena ke uBaliseng ena 21. Now ndenzekayo ke kuthiwa baye badutyulwa behamba ke kukhona caba nomnye umntu oyindoda wesithathu ogama linguDesmond Sineng, kodwa ke yena khange asweleke usesibhedlele ngoku. Kwavela ke uba badutyulwe ngumntu, igama lalomntu ke lelavela kuthiwa nguTebogo Mnisi, othe wabanjwa ke yena ke on Monday egarage ePretoria, ufunyenwe enompu ongekho licensed, ongekho semthethweni kunye nembumbulu. Wabanjelwa ke ukubulala nokuzama ukubulala. Namhlanje ke ebevelile ecourt. Now i-rumors ebezivakala on social media bekusithwa lamantombazana ke behleli kunye nomfana ethaveni, la mfana waspenda i-10,000 kubo, and then wafuna uhamba naye kanye nomnye wabo, akavuma, and then ke wabadubula. Kodwa ngoku istory siyesidibana, umama womnye wabantwana makaTshiamo uye wenza i-interview, wachaza uba umntana ke ebekwi-abusive relationship. Ngoko ke uyaxoka okanye ngathi uyamazi lo mntu uyenzileyo lento, kodwa ke bengekamazi lo mntu ubanjiweyo. So ke ngoku abantu yadibana into kuthiwa ibisisidala sakhe uTebogo lo, so uye wathi ngenxa yomona wabadubula. Kuthiwa ke ukwatshatile notshata unabantwana, andiyazi ubunyani ke baleyo into ethethwayo ke on social media. uTebogo ke lo una 38 years, kuthiwa ebefuna ntoni emntaneni ona 22 years. Ibhayili ke uTebogo uye akayifuna inoba kuba eqonda ke uba abahlali bazawufuna umlimaza. uTebogo ke lo kuthiwa uyibouncer kwi-local tavern yakhona. Abahlali bathe boyiva lento bahamba botshisa notshisa kwanana bako kwabona okanye kwakhe. So abanye abantu ke bebethetha besithi kutheni abantu bengxamile uyotshisa bengekava nokuva, ngoba kaloku kuthiwa umntu is innocent until proven guilty. But ngoku nje basisiva nje noba uye kwafunyanwa umpu kuye nombumbulu, ibali liyadibana noba kusithwa ke ngoku ebethandana nomnye wabantwana. And ke ngoku kukhona nalo uyindoda usesibhedlele usindileyo, kuthiwa noko uyachacha. So kuthiwa inoba nguye ke lo uxelileyo uba ngubani lo uwenze lento. So amapolisa anesiqinisekiso ngolo hlobo. So ke unamacala amahlanu uTebogo lo anawo, elokubulala, ebulala i-cousins ezi zombini, nelokuzama ubulala uDesmond Sineng lona, kunye ke ngoku nofunyanwa enompu ongekho semthethweni kunye neentlamvu ezi. And kuthiwa ke ngoku it's premeditated murder, meaning uyiplanile lento babulala, ngoba kuthiwa uye wahamba ofuna umpu, wafuna neentlavu ezi. So ibinto ebeyiplanile le ubabulala, akunothiwa hayi uye wanomsindo okanye uvukwe yiloo nto, yinto ebeyiplanile. Loo nto ke yenza ba ityala lakhe okanye amatyala akhe abe nobuzaza kakhulu. Asikayazi ke bethunana okanye sikabi nasiqinisekiso soba netyala okanye ungabi natyala kwakhe, ngoba akukaxoxwa afunyaniswe enetyala. Sisathetha ke ngezinto esiziva zithethwa, sikwadibanisa ke nebezithethwa ecourt namhlanje umhla we-29th of October 2025. Enkosi kakhulu ke bethunani ngothini bukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. I will keep you guys updated xa kukhona ke enye into entsha evelayo. Bye.